Башкортостанда өс фильм һәм бер янһүрәт прокатка сыга. Премьералар көҙгә көтелә. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью, студияла Гөлсөмә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Әмир Абдразаков исемендәге Башкортостан киностудияһы директоры, Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Юнир Әминев. Һаумыһығыҙ. Хәйерле көн. Юнир Минибаевич, шулай итеп, көҙгә Башкортостан халҡын 4 премьера көтә, 3 фильм, бер янһүрәт. Тамашасы ниндәй фильмдарға һәм янһүрәткә барырға мөмкинлек була? Беҙҙең быйыл, Аллаға шөкөр, 4 фильм сыға прокатҡа. Сентябрҙа беҙҙең Батырҙар ташы, Роман Пожидаевтың, шунан Булат Юсуповтың Фарзана идет на запад фильмы, шунан Ташлама әсәй Вилюр Әйсән Дәүләтенең тулы метрлы фильм, һәм дә тулы метрлы булған анимационный фильм Шаймуратов генерал инде беҙҙең. Иҫкитмәле, бындай уңыш булғаны бар неме Башҡортостан киностудияһы? Юҡ, беҙҙең мына Башҡортостан кино өлкәһендә ул беҙҙең шул хәтлем 4 премьера булыу ул бик тә ҡыуандыра, сөнки үҙебеҙҙең мына Башҡортостанда сыҡҡан фильмдар, үҙебеҙҙең башҡорт ижади кешеләре, режиссерҙары, бит инде операторҙарыбыҙ да, үҙебеҙҙең сценаристарыбыҙ да, бөтә булған эшлән кешеләр беҙҙең үҙебеҙҙекеләр. Шуға ла шуны ҡыуандыра беҙҙең әлбиттә премьералар булыуына. Ҡасан һуң көтөлә? Сентябрҙан башланамы? Августың аҙағында? 17 сентябрҙан беҙ башлап китәбеҙ һәм шул ноябрға тиклем үҙебеҙҙең премьераларҙы үҙебеҙҙең Башҡортостанда булған муниципаль кинозалдарыбыҙҙа һәм дә кинотеатр Родинала Өфөлә күрһәтәсәкбеҙ. Әлеге ваҡытта беҙ документ яғынан эштәр алып барабыҙ. Мына кинопрокатны удостоверение алып, шул Пушкинский карта булһын өсөн, шуны яҡтан эштәрҙе алып барабыҙ. Әлбиттә, әҙерлек бара тип әйтергә була инде. Ысынлап та бына башҡорт киноһы премьераһы ваҡытында Родина кинотеатрында билет алыу ҡатмарлы була торғайны. Икләйем шул ваҡиғаларҙы. Быйыл ундай проблемалар булмаҫмы? Башҡа кинотеатрҙар күрһәтерме беҙҙең фильмдарҙы? Коммерческий кинотеатрҙарға тигәндәре ҡайберҙәре күрһәтәсәк. Әлеге ваҡытта уның өҫтөнән эш алып барыла. Бәлки килеп сыҡһа, һәйбәт булыр ине тип уйлайбыҙ, сөнки күберәк кешеләр ҡараһа, беҙҙең дә өсөн әйбәт булыр ине. Беҙҙең Башҡортостанда ғына түгел, бөтөн Рәсәйҙәргә сығырға ине прокатҡа. Әлеге ваҡытта ул прокаттан тыш беҙ фестивалдарға йөрөтәсәкбеҙ үҙебеҙҙең киноларыбыҙҙы һәм шулай итеп таныштырасаҡбыҙ беҙҙең Башҡортостан киноһын фестивалдарҙа инде. Беҙҙең Рәсәйҙә генә түгел, әлбиттә сит илдәрҙә лә инде. Республика буйлап һеҙ муниципаль кинотеатрҙарҙа күрһәтәбеҙ ине. Әлбиттә, муниципаль кинозалдарҙа күрһәтәбеҙ. Ҡайһы бер мына кинозалдар булмаған ерҙә киномобиль менән беҙ үҙебеҙ шул клубтарҙа экранды ҡуйып һәм дә проектор ҡуйып шул яҡтан да күрһәтеү буласаҡ дип уйлайым. Әйткәндәй, Баймаҡ районының ҡайһы бер ауылдарында быйыл шундай тәжрибә булғайны башҡорт киноһын күрһәтеү буйынса. Уңышлы булдымы һеҙҙеңсә нисек? Әлбиттә, беҙҙең коллегабыҙ Денис Өмөтбаев шул яҡтан инициативадан сыҡты һәм дә ул күрһәтә башланы. Ул әйтеүенсә бик оҡшаны тигән булды инде. Кешеләр килделәр ти. Ул яҡтан эште алып барыу кәрәктер тип уйлайым, сөнки беҙҙең башҡорт фильмдарын быға тиклем төшөрөлгән фильмдар да бар бит инде. Беренсе республика, Сөмбөлдөң 7-нсе йәйе, Ауыл өҫтөндә йәйғыр, улар күпме ҡараһаң Отряд Таганок бит инде, беҙҙең Айнурҙың да фильмдары, Булаттың да әйбәт матур фильмдар бар бит инде, Айсоҡ Имағоловтың да фильмы бар бит инде. Шуларҙы күрһәткәндә бик тә әйбәт булыр ине. Үҙем рәхәтләнеп күрһәтер инек. Хәҙер тағы бер яҡтан әйтергә кәрәк, кешеләр өйрәнде нәмәгә? Бәләкәй экранға. Бәләкәй экранда өйҙә интернет селтәрҙәренән шул нәмәләрҙән кино ҡарайҙар. Беҙҙең бына әлеге яңы фильмдар шул кинотеатрҙарға, кеҫәләге кинотеатрҙарға инерме? Беҙ уны прокат үткәргәндән һуң, әлбиттә, интернет селтәрҙәренә бирәсәкбеҙ. Шул ул булһын Кинопоискмы, ОККОмы, шулар менән һөйләшеү алып барасаҡбыҙ. Беҙҙең фильмдар шунда булырға тейеш дип уйлайым. Күптән түгел Башҡортостанда кино сәнғәтен үҫтереү буйынса координацион совет ултырышы булды. Бына был ултырышта ниндәй мәсьәләләр күтәрелде? Әлеге беҙ һеҙгә һөйләшкән прокат мәсьәләһе, электрон кинотеатрҙарға һалыу мәсьәләһе, моғайын да һеҙ һөйләшкәнһегеҙҙер. Урал Тагирштә беҙҙең осрашыу булды һәм дә беҙҙең мына Башҡортостанда төшөрөлгән фильмдарҙы прокат буйынса алданғы көндәрҙә нисек үткәрергә тип шул турала һөйләшеү барды һәм дә шуны ҡыуандыра. Беҙҙең мәҙәниәт министры ла, министерство
просвещение деп әйтәм инде, бөтә әле администрация яктарынан да ярдәм итә дип әйттеләр, шуны куандыра һәм дә шул Пушкин картаһы менән дә эшләү булһын дип тә шул һорау да күтәрелде. Әлбиттә, шул Пушкин картаны удостоверенияларда безгә алырга кирәк, һәм дә шул 5000-нең Пушка картаның 2000-е шул нәмә кинога инде. Шул яктан эшләрдә алып барырга кирәк дип әйттеләр инде. Һәм дә үзебезнең моны бик зур рәхмәтлемен моны БСТ каналына, безнең biz киноларды, трейлерларды күрәтеп баралар, шуга ул яктан да ярдәм тагыла безгә булһа, бик тә әйбәт булыр инде дип уйлыйм инде. Юнир Минибаевич, ошо көндәрдә бер вакыйга булды. Башкортстан актерларының тәүгеләрдән булып, яңлышмаһам, Рәмзил Сәлманов Рәсәй кинематографтар союзына инде. Бу нинди вакыйга безнең иҗади мөхит өчен? Безнең Зухра Дикатовна союзның председателе бит инде, шул яктан эштә алып бара, Аллага шөкер. Уны бик тә куандыра, актерлар да, улар бит бер генә фильмда төшмәделәр, төрле фильмнарда төштеләр. Шул яктан безнең союзга тагыла актерлар инһә, бик тә куандырасак та, һәм дә безнең союзда зураясак бит инде. Ул союзда, ысынлап әйткәндә, ул кинорежиссер гына түгел, унда оператор да бар, сценаристлар да бар, продюсерлар да, шул хәзер актерлар инә башлана, шуны тагыла үстерергә кирәк инде, эшләргә кирәк, һәм дә күмәгәрәк булһак, безгә лә бик әйбәт булыр дип уйлыйм. Һәм бу бит тагыла Рәсәй кимәленә сыгу мөмкинлеге лә шулай бит. Әгәр дә улар союзда бар икән, димәк башка төбәктәрдән, бәлки үзәк төшергән фильмнарда катнашу мөмкинлеге. Әлбиттә, ул союз бит инде, ул безнең бит инде филиал бит инде, ул Рәсәй кимәлендә союз, ул союз кинематографистов России дип атала. Шул яктан бик тә әйбәт, ул статуслы беренче яктан. Икенче яктан ул куандыргыс хәле, безнең союз зураясак, тагыла әйбәт була, безнең кешеләр, яшьтәр килә, шуны әйбәт. Кызыклы, мавыктыргыс та яшьтәр өчен фильмсыга, димәк, шулай бит. Әйткәндәй, киләһе елларга иҗади планнарыгыз бармы? Быел бына 4 фильмды сыгардык та тынысландык, булмасмы? Юк, икенче елга тагыла 2 фильм безгә прокатка сыгасак, ул сердә әйтеп тормыйм әле. Но язгыһын тагыла өр-яңы 2 фильм буласак инде. Ул Роман Пожидаевтың да һәм дә Рөстәм Шайхетдиновтың тулы метрлы фильмдар инде. Шуның өстеннән дә эш алып барыла, әлбиттә тагыла безнең тамашачыларны куандырырбыз дип уйлыйбыз инде. Гомумән тулы метрлы фильмды сыгару ул төбәктәр өчен еңел булмаган эш дип әйтергә мөмкин. Бында финанс мәсьәләһенә төртеләбез, шулаймы? Әлбиттә, моны Рәсәй кимәлендә төшерелгән улар фильмдар бит инде, уларның зур бюджеттары бит инде, үгез белеп торагыз, 10 тапкыр, 20 тапкырга, бәлки 30 тапкырга ла зуррак бит инде. Без бит инде бәләкәй генә бюджетка фильмдар төшерәбез, ул команда эше бит инде, онда һәм дә тырышабыз инде эшләргә. Әлбиттә, кинонан тыш моны анимацияны үстерү ягынан да бик тә куандыра, чөнки без бит ул анимацияны бит инде бөтен Рәсәйгә кемендә куандырып әйтәбез инде. Моны башкирский феномен кино диләр, хәзер моны якуттар да әйтә, моны һәзер безнең арттан уже бастырып итеп киләһегез, уже Мәскәүдә, Питерда, кинофорумдарда уже Башкортстан фильмы, Башкортстанда моны безнең Ради Фаритович поддержка булганга ла теге әйбәт дип куанып торалар. Шул тагыла эшләргә язган, тагыла яңа фильмдар булырга тиеш дип уйлыйм. Шуның өстеннән дә эш апарсак бит инде. Гомумән анимация буенча Башкортстанда зур гына тәҗрибә тупланган, шулаймы? Безнең Башкортстанда анимация ягыннан килгәндә, моны безнең училищела бит инде курс аниматоров бар. Моны быел 2нче курс сыкты. Былтыр 8 бала сыккайны, әлбиттә алар бөтә әле эшкә урнаштырдылар. Быел моны 9 бала сыкты. Шуны куандыра, эштәре уларның моны 4нче курсты бетү менән әлбиттә куандыра. Шул хәтле матур һәм дә әйбәт. Бөтә әле моны тырышып йөриләр. Кемдер дәвам итәсәк режиссер буенча уку, мәсәлән, Мәскәүгә китә, бере әйтә эшкә төшәм, Муха студияһынамы, Артволгамы, уларның нәмәләре бар, амбициялары бар. Һәм дә моны былтыргы тагыла бер курс бар. Укып киләләр, быел да Алла үрһә алалар, шуны әйбәт булыр инде. Но безнең аниматикка килгәндә, безнең Башкортстан анимация буенча көчле. Чөнки безнең бит инде анимация Мәскәүдә дә заказлар ибәрә, безнең күршеләр дә ибәрәләр.
ул Башкортстандан тыш танулы, әйе, һәм дә килеп торалар. Фестивальдәргә ла сакырып торалар. Бына студентлар Мәскәүгә китүләр ихтимал тинегез. Бу әдерәк күңелдә кырмаймы, үзебездә калмауда? Юк, ул безнең өчен горурлык. Менә, мәсәлән, Мәскәүдә бит инде хәзер менә Владислав Байрамгулов безнең аниматор киностудияла эшләп китте. Ул үзе Сиба егете, Маша һәм Медведь серияларын эшләп бит инде. Куандыра бит инде. Безнең горурлык, безнең аниматорлар Рәсәй кимәлендә Рәсәй мультфильмнарын эшләү. Анна Мальгинова безнең менә автор дип әйтәбез инде. Ул әле кайтты, Питер Насмешариканы эшләде бит инде. Ул яктан бик куандыра безнең менә якташларыбыз Мәскәүдә, Питерда эшләүләре. Димәк, башкорт аниматорлары мәктәбе турында ла һөйләй алабыз хәтта. Әлбәттә. Артабанда ошо уңыштарга өлгәшеп, яңа фильмнар, яңа премьераларны тамашачыларны куандырырга булсын дигән теләктә тапшыруды йомгаклайбыз. Әңгәмәгезгә зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сакыруыгыз өчен. Хөрмәтле тамашачылар, Әмир Абдразаков исемендәге Башкортстан киностудияһы директоры, Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Юнир Әминевны һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.